Намылын Бартыһаан нэһилиэгэр Аҕа дойдуну көмүскүү барбыт буойуттар ааттарын үйэтитэр өйдөбүнньүк памятниктаах сквер арылынна. Сиһилии биһиги улуустааҕы биир идэлээхтэрбит. Кыайыы 70 сылыгар анаан муниципальнай тус сыаллаах программа иитинэн, нэһилиэк дьаһалтата, бэтэрээннэр сэбиэттэрэ уонна олохтоохтор бииргэ үлэлэһэн, Партизан нэһилиэгиттэн Аҕа дойдуну көмүскүү барбыт буойуттар ааттарын үйэтитэр өйдөбүнньүк памятниктаах сквер олоххо киирдэ. Биһи нэһилиэк быйыл сүрдээх элбэх программаларга киирдибит. Уонна оттон нэһилиэнньэ баҕа санаата барыта туолан иһэр. Ону правительствобыт сүрдээх өйөөтө. Оннуттан ол иһин кыайыы знаменосец былаагын туруордубут. Куруутун Бартаан нэһилиэгэ кыайыылаах сылдьарын курдук. Быйыл манна тыбии Бартаан нэһилиэгэр эдэр ыччат диэбит курдук бары түмсэн үлэлии хамныы сылдьабыт бары бииргэ. Тоҕо бороппут боллун, уличное освещениебит боллун. Дэриэбинэ баар үлэ барытыгар кыттыһа үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онно бу Искибэрбитигэр эмиэ үксэ барыта субботник көмөтүнэн туох баабытынан барытын көмөлөстүбүт. Кыайыы былааҕын тутан турар 5 метр үрдүктээх саха буойунун памятнига Илья Павлов диэн маастар проегынан оҥоһуллубут. Бэлиэтээн эттэххинэ, үп-харчы тиийбэтиттэн иҥнибэккэ, олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн-уохтарынан тутан бүтэрбиттэр. Дигинэн бу бэйэтин сыаната ыныры улахан, ону биһип босхону үрдүнэн оҥордохпут дебатта. Хас биирдии эдэр ыччат санаатыгар бартыгар инник буоллаана механавар хахабыс сирэ тупсуо диһаным. Өссө да инниге былаан элбэх. Үшө ону үшө хомноруот хомоҕо күүһэ маннык бары түмсэммит хайаатахпына механавар улуусмутун өссө аатырдыахпыт диһаным. Биллэрин курдук маннык сквер баар буолбута олохтоохтор Партизан нэһилиэгиттэн сэрии толоонугар Улуу Кыайыыны уһансыбыт саллааттар килбиэннээх быһыыларын ытыктыылларын, итиэннэ сырдык ааттарын умнубаттарын туоһулуур. Сергей Дьяконов, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.